Takulandirani pano pa Lahiri TV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Chomwe tingakupempheni tapangani like, share komanso subscribe kuti anthu ena aonere video iyi mosavuta pano pa Lahiri TV. Panosiko la masulida isangalale tumse apita kula mulanso uundu sogoleni uchoka kumamba abusatikanika achoka kuikuputo upita kukenani apita pangolini wasana mataona zipinjo taona sokoma tusamunyasi siao apita akulamula pulumusi waziko apita amapeketa amadelela apita gemuchenja apita pangoli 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 ndikaona manifesto ndikumva kukoma Malawi watu kukabasi bwana zinchito zano ndichikonde chano ndizomwe zakuwinisanie Vice President yatu ajeni yasa timu mbambande APM akazati mama simose welila it's for big boys sisi mafunikila wana tia pikinini tumbidwa pita amapeketa amadelela apita gemuchenja apita pangoli amapeketa amadelela apita gemuchenja apita pangoli amapeketa amadelela apita gemuchenja apita pangoli amapeketa amadelela apita gemuchenja apita pangoli. Aizona da Malawi kupita ndi pangolini kunena chilungamo apita ndi pangolini nanga komwe muli ku Dr. Lazarus Chakwera mukuva bwanji pamene mukuvera nyimbo ngati imene Amalawi mawu anu ndi otani kupita kwa Danny Lu pamene atusa nyimbo ngati imeneyi mwina ine sindikuvesesa amene si Danny Lu mwina ine sindikuvesesa mawu si Danny Lu nanga mawu anu ndi otani pamene akuimba nyimbo yotamandira Peter wa Mutharika pamenenso Danny Lu wakhala nthawi yatale akunyoza Amalawi komanso akutumbwira Amalawi komanso kunyoza Peter wa Mutharika.